Ҫуллахи каникул малалла тӑсӑлать. Республикӑра 400 ытла лагерь ачасен канӑвне йӗркелет. 22-шӗ хула тулашӗнчисем, ыттисем пӗлӳ ҫурчӗсен ҫумӗнче. Кӑҫал пӗрремӗш сменӑра 39 пин арҫын ачапа хӗрача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Лагерьсенче хальлӗхе инкеклӗ лару-тӑру сиксе тухман. Кану вӑхӑтӗнчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене паян республика Пуҫлӑхӗ, министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫуллахи лагерьсене ӑста кадрсемпе тивӗҫтересси ачасен сывлӑхӗпе, хӑрушсӑрлӑхӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Ҫакна шута илсе республикӑри вӗрентӳ министерстви вожатӑйсене вӗрентсе хатӗрлессипе тимлет. Министерство йӗркеленӗ хӑйне евӗр шкулта 400 ытла вожатӑй вӗренсе сертификат алла илнӗ. Апат-ҫимӗҫ тӗлӗшпе пысӑк ҫитменлӗхсем ҫук. Кану лагерӗсенче инфекци ертекен чирсем асӑрхаман. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртман. Чӑваш Енре ӗҫлеме ирӗк илмен лагерьсем пурри паллӑ. Вӗсем ачасен канӑвӗпе сывлӑхне ҫирӗплетмелли организацисен реестрне кӗмеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушма тӗрӗслев ирттермеллине каларӗ. Ку хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессин шайне ӳстерет терӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ тата учетра тӑракан ҫемьесенчи ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Сӑнаса ӗлкӗреймен кашни вак-тӗвек пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ларура строительство тавра та калаҫрӗҫ. Кӑҫал нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗнчи тата унта пырса кӗмелли ҫулсене юсама хыснаран 83 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Енри ҫул-йӗр фончӗ 107 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗпе нумай хваттерлӗ 200 ҫурт картишӗнчи тата унта пырса кӗрекен ҫул-йӗре юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.